dwi'n meddwl fod hi'n hyfryd bod chi'n cael y cyfle i astudio y gerdd arbennig yma, achos i chi mwy neu lai yn mynd i fod o gwmpas yr un oedran yn dod i fyny i fod yn 19 oed, a dwi'n cofio y dyheu mawr y gen i yn personol pan o'n i'n 15, 1 ar 15, 2 ar 15, gyrru yn 2 ar 15, a wedyn 19 oed. A fydd popeth yn newid, y dyheu mawr ma'n fod yn 19 oed, ond wrth gwrs dyw pethau ddim yn newid. Un diwrnod eich chi'n 2 ar 15, a wedyn eich chi'n 19, a dyw pethau ddim yn newid gymaint a hynny. Ond dwi'n cofio noson ym mhenblwydd yn 19, ac o'n i'n mynd i cael parti wrth gwrs i ddathlu, a gyda'r teulu a ffrindiau ysgol a pethau felly. Ac when i'n excited nawr am y wledd fawr oedd yn mynd i fod a canu a dawnsio a barddoni a cerddi. A cyn i ni adael am y gwesty lle oedd y parti, dyma'n nhad yn galw fi nôl a gweud, dyrem adael, dyma dy bresant penblwydd di. A dyma fe yn rhoi yn llaw i darn o bapur yn ei lawysgrifen gyda'r gerdd wedi ysgrifennu arno. Ac ar y pryd oedd e'n deimlad emosiynol iawn, achos oedd teimladau'n had tuag ata i yn y gerdd, ac oedd lot ohona i, fydd yn amlwg bod fe wedi nabod fi'n dda iawn, a oedd lot ohona i ynddo fe hefyd, ac o'n i'n gwybod rhaid i fi i gadw'r gerdd yma, fydd e'n bwysig iawn rhyw ddwrnod, ac oedd e'n deimlad hyfryd. A wedyn mynd i'r parti, a ffrindiau ysgol a teulu fel o'n i'n gweud, ond yn fwy na hynny, ac o'n i ddim yn sylweddoli gymaint o dalent oedd yn y stafell, dim ond fel dwi wedi mynd yn hynach, pobl fel T. Llew Jones, Jack Allen y Ciliau, Tidfor, just gymaint o feirdd Cymru, pobl pwysig Cymru, i gyd wedi dod i'n marti bach i yn 19 oed, ac oedd hwnna'n beth special iawn, ac i gael y gerdd hefyd, a hwnna yw y presant gorau dwi wedi gael.